Di galo gandang da urang baburu guguak. Kuok jo sawah talang di sinan kito bareli lupak lapeh. Samuik mairiang kumbang lah sato tajun pulo balari. Di tangah sawah dek kancang lupak balari lah tibo. Di Bukik Gadang lakuak nurani nan dituju ka kida. Ka kandang kambiang ka suok, ka Lurah Hulu ka puncak, ka Tanah Sirah itu buruan. Galo gandang dalam nagari tigo koto. Oh lalai, Oi, batahun dah denai manunggu dah. Oi. Oi, di rantau dah tak pulang, bara ka lamo denai mananti, takuik denai udah bapaliang. Oi, salaruik salamo nangko, lah den cubo malengah ka nan lain, hilang kanduang ka ma dicari. Oi, kok jauah di rantau urang, oi, dicubo-cubo manunggu. Oi, sabalun dialiah kasiah, bapikia banyak denai dulu. Kok dapek bana ka palengah, tasaik jantuang dek lakunyo, indak sarupo urang nan lamo, eh. Ondeh. Oh lalai, ai, ai, ai. Ka palayaran ko lagunyo, ai. Jan dibaok duduak bamanuang, danga dek kanduang jaleh-jaleh, lagu iko lah tadanga. Oi, bialah dah kami badendang, urang baburu dalam rimbo, udah baburu dalam kampuang, jo makrifatnyo bukak kala, jo budi aluihnyo malapeh, manyarah sajo babi gadang, oi. Ondeh, ai, ola. Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bergabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini ambo sadang barado di lokasi Kamang Baru, di balakang Ampera Uniang dunsanak, Kabupaten Sijunjuang, dan mudah-mudahan ado kajaran dunsanak bisa tibo pulo dengan adegan ambo nangko. Dan semoga dunsanak manonton adegan ambo nangko sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Sanak ko ado kajaran pagi, arah kamari, mudah-mudahan sanak yo bisa menghibur sanak. Kajaran mak sanak. Oh, kena baik, Pak. Harus diaja. Oh. Kata cicik, santu kok lalok aja masih sama. Godang lah. Ini godang lah. Ini kalau tu, oke, dia godang. Ih, kajaran banyak sanak. Ah, be, be, be. Kajarannyo sanak tu babaliak. Oh, kok jantung. Lihat, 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 lihat. Payang, baraja kin. Baraja, baraja. Nyo manih galak lo. Nyo lah bakubang. Iyo, ke lah, lah. Ah, mudah-mudahan ni caliak ketua Polri kito. Ah, sanang bana ati lo. Caliak lah manih galak ketua buruak ah. Deh, deh. Ah. Mudah-mudahan ni caliak ketua Polri Sumbar kito. Manih galak lo. Sumbar, yo. Iyo. Ah. Kami kan samo-samo, oh, kamak Sirambai kah? Kurang aro. Wah, taka tapakiak urang sanak. Kajaran banyak sanak. Kandiak gadang tu gadang ni. Dah lah lamak bacarito jo Datuak jo Ketua Porbi. Ah, malinteh sagadang antah. Ah, caliak deh ketua galak manih, ah, Datuak kito. Datuak kito galak manih. Mantap, mantap, mantap. Ah, informasi untuk ketua, yo. Cabik. Taruih dia, taruih dia, taruih dia. Ndak taserobok kurang tu nah. Yo, oke ah. Baru lah galak manih. Manih galak balau kini. Ah, tu ah. Sabana basosoh kami dunsanak di buru di balakang Ampera Uniang, Kamang Baru, Kabupaten Sijunjuang. Yo tu Pak Peri? Iyo, iyo. Ah, mantap. Iyo lah. Ah, lupo Mak Bangkeh Pak Peri tadi ragu, sabab baa namo batambah ganteng. Ah, Datuak tambah apa mantuaknyo, jadi lupo awak. Kecek ndak cameh putiah je bibia ndak, ketua. Bunia tu, kandiak tadok awak yo. Ah. Wow, ko kami ah. Kajaran ciek lai sanak. Kama pai nyo? Oh, kanai pai. Lah rabah tu. Ko nan katua mah. Katua. Ndak, nan katua kah? Ai, sanak. Mudah-mudahan malinteh baliak. Oh, kanai pai. Lah. Lalu. Nyo dongkak tu ado lai lah. Punia itu dia. Apeh ka baliak, ya. Lamo kamera kok takalua juo kadang. Ndak ka lamak siko diambiak tu. Tapi masih mujua urang ndak ado di jalan tu, nak. Ado urang jalan tu, nah, baranti di urang di sini, nah. Patah. Ketek ciliangnyo, baranti, nah. Ketek, nah. Ya, barek 1 kilo. Eh, ndak patah lai dah, dah. Ndak tagak awak ni lai dah. Bayar-bayar lansuang nah. Lai ndak unda-unda bayar di, ndak? Lai ndak unda tu bayar di? Eh, boleh dah buka lah. Kembang deh. Yo, dunsanak, mako barakhir pulolah acara baburu sambia bagurau pado sore kini. Seandainyo adegan ambo tidak pado tampeknyo, ambo mohon dimaafkan. Talabiah takurang dunsanak, diakhiri dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iyo, dunsanak. Oh, barang dunsanak yang mangirim SMS atau patemanan ka Mak Bangkeh, seandainyo ndak tajawek oleh Mak Bangkeh, mohon dimaafkan sanak yo. Maklumlah sanak, kadang-kadang, sekian banyaknyo dunsanak, ado yang ndak tajawek, ado Mak Bangkeh sombong dan ongeh dunsanak, cuma keadaan yang mambuek dunsanak ya. Semoga dunsanak maklum tentang itu. Sekian dunsanak, terima kasih yo. Ko lah nasib kito yo, Mak yo. Ndak dapek taranak nan dareh ado. Awak sungkui-sungkui lan samak. Abihnyo. Ha? Iyo, iyo, betul, betul. Awaknyo lakek dek naniang bagai. Iyo, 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 iyo. Babagai sa, kok kandiak nan ka manuruik awak bagai, buruang nan mambua dakek kito bagai. Iyo, iyo, iyo. Lah dareh taranak, ko lah bagian. Iyo, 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 iyo. Tarimolah lah untuang lai, baa nasib. Untuang lai ado ampera uniang. Kok ndak ado ampera uniang, ka baa lah nasib kito. Tapi ampera uniang lai ado, tapi nasi abih dah. Samba ndak ado lo. Ai lah bagian lah sansai lai. Eh, lah bagian. Lah bagian. Ndak pandai anjiang baa yo, Mak, yo. Iyo, alai. Kok ndak pandai sungkui-sungkui sama. Ado nan, apo gai, naniang nan mamantak. Iyo. Pacucu nan manyangek bagai. Alun cemeh urang lai. Alun cemeh urang lai, baru dibukak anjiang mak baru pulang sanak. Eh, inyiak mak, mamak. Sabanta ko anjiang mak sudah bukak. Lah mak kabek san keceknyo dah kawan. Ha. Imek mak. Sabanta ko anjiang mak, mak bukak, baru mak kabek san. Ndak lamak kan nasi punyo, Ros. Lagi makan tu. Ah, ka ma lah awak ni? Ka berang awak ka taranak, bang. Kalau dareh nyo Ah, ka dareh ko lah modelnyo. Ah, tibo di rumah baca mak sarambai. Ah, buru ka buru sanang ka tantu. Karena ge lah bini di rumah. Bini menanti keceknyo. Laki pai baburu keceknyo. Iyo, iyo, iyo. Ada kata kau dah. Iyo. Ah, lain ah, Ampera Uniang. Kan kito baburu di lakang Ampera Uniang di Kamang Baru, Kabupaten Sijunjuang. Iyo. Awak arok uniang ko lai ka makanan dah, jual sambal tu biar. Cameh ndak ka tajua. Ah, ngurubuak paruik nak makan. Patulak jo mi tu, nampak parah awak ni lah. Jadi, yo, ko ndak asli uniang. Mak. Andaknyo bitu calai. Sambil manunggu taranak kito lah. Kok lai ka pulang duonyo. Yo. Ha. Kok lai pulang juo taranak kito, jadi sambil manunggu-nunggu. Ha. Indak bitu mah. Indak sabananyo indak takah duduak mah, kuku sana lai lah. Panik. Bak kecek urang panah sunik, ciek panah, ciek lah panik. Ayo rancak je taranak, taranak mak bangkeh. Iyo. Kadang-kadang ado labonyo, dak apa labo dak. Satu dibuka, ado tu ah. Pulang. Wah, sakancang kian, sakancang pulang lah. Jadi, wak, apa namonyo, mangecek lah taranak tu lah, kawak. Baa kok lamo nak capek ang pulang je kan? Panik je ni, ya. Indak, ibo dari tuan, mako tuan nyo lantuang dek kandiak, mako nan dak beruang keceknyo kan. Ah, alun, wak, anak kecek satangahnyo. Imek mak bangkeh sabanta ka taranak bukak dan kabek kan dek kan. Pai jo karimbek, apo dareh ko mamodel bandau. Awak tabuak anyuk sanan jan dareh tu. Kan jo becak jan buru tadi. Iyo jo becak ancak buru lai. Ukuran tibo rumah ya, tu lai. Ajo tibo rumah, anu tibo dah, jo becak dia aman nak. Iyo, iyo. Nampang jan dareh urang. Ai, sansai badan. Ai, sansai badan. Bagian lah bagian. Ah, tibo rumah ko. Iyo tu takana-kana tadi nah. Ndak. Tapi kadang-kadang tak ado taniak mak sarambai dah gitu ndak. Ah. Pokoknyo pungkang wak ado ciliang. Eh, ado-ado sang manolong dalam mulai bajijik ni. Iyo, iyo. Tapek laki baburu. Ndak, ndak ado tanyo, ndak, ndak asli uniang. Iyo. Ah, lai. Hah? Lai. Ah, ado cak lai, ah. Taraso ado antai ijok-ijok di mato, takalang-kalang di pikiran ndak. Kadang-kadang lah banyak nan tabaliak urang mangecek awak bagai. Amak si Rambai jo anak bagai, kanakan lah pandai model tu kawan. Ah, amak si Riki, si Riki ni. Ha. Lah pandai nak kanakan mangecek awak apo tu. Tu awak nan salah. Baduluan anjiang sado contoh. Mairik taranak, pai ma pai mairik taranak, awak bohong, padahal anjiang mairik awak. Iyo, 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 iyo. Ha? Oke. Kan anjiang mairik awak lah. Halo. Taranak mairik awak kan? Awak mandi, ndak mungkin lah taranak mandi dulu dah. Awak mandi dulu, taranak mandi dulu. Iyo, tu di ma kiro tiap. Lagi patang, mak, taranak dibawa raun mak Sarambai, indak? Di tepi jalan. Ah, jadi ndak salah lah. Ah, cak mak Sarambai. Dah. Ah, anjiang dah, alun bagian makan lai. Agiah lah makan anjiang lai kan rancak tu. Dah, anjiang dah, alun agiah makan lai. Foto tadi kan ado kan? Anjiang pa alun bairik lai. Ah, kan iko. Ayolah bagian lah bagian. Bialah malang, bialah samo-samo lalok surang siko lai.